Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mmawa wa Lachinai, Mulungu wa 5 Munyengo imene ya Lent, tikukulandirani nonse pano pa Tiyankhule na Ambuye mu programu imeneyi ya kusinkhasinkha mawu a tsiku la lero. Tikukupemphani kuti tikhalire limodzi. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Genesis, kapena kuti buku la Chiyambi, mutu wa 17 ndi 3 kulekera 9, pamene uthenga wathu wabwino ndi uthenga monga adalembera Yohane Oyera. Yohane mutu wa 8 ndi 51 kulekera 59. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Luke Anatole Welemu, achipani cha Komboni Missionaries, kuchokera ku Rirangwe Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Yohane mutu wa 8 ndi 51 kulekera 59. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, ndithu ndikunenetsa kuti munthu akamvera mawu anga sadzamva konse. Ayudawo adamuwuza kuti, tsopano tadziwadi kuti ndiwe wogwidwa ndi mizimu yoyipa. Abrahamu adamwalira, aneneri nawonso adamwalira, ndiye iwe ukuti munthu akamvera mawu anga sadzafa konse? Monga iweyo nkupambana atate athu Abrahamu amene adamwalira? Anenerinso adamwalira, kodi umadziyesa yani? Yesu adati, ndikadzilemekeza ndekha, ulemu wangawo ngwachabe. Alipo ondilemekeza, amenewo ndi atate anga, omwe inuyo mumati ndi Mulungu wanu. Inu simudawadziwe, koma ine ndimawadziwa, mwakuti ndikadati sindimawadziwa ndikadakhala wonama ngati inuyo. Koma ndimawadziwa ndipo ndimamvera mawu awo. Atate anu Abrahamu adasekera poyembekeza adzaona tsiku la kubwera kwanga, adaliwonadi nakondwa. Apo Ayuda adamfunsa kuti, zaka zako sizidakwane ndi 50 omwe, ndiye nkukhala utaona Abrahamu? Yesu adati, ndithu ndikunenetsa kuti Abrahamu asanabadwe ine ndilipo. Pamenepo Ayuda aja adayamba kutola miyala kuti amlase, koma Yesu adazemba natuluka nyumba ya Mulunguyo. Umenewu ndi uthenga wa Ambuye. Mawu athu a tsiku la lero, Ambuye Yesu akutero kuti ndikadadzilemekeza ndekha ndikuti ulemu wangawo ngwachabe. Komanso tikumva pa Ayuda amene akuti Ambuye Yesu ndi mwana chifukwa iye adabwera Abrahamu atabwera kale, ndipo pamene Ambuye Yesu akamba kuti sadzafa konse munthu aliyense amene amamvera mawu ake, Ayuda sakuzimvetsa izi. Ayuda akumutenga Ambuye Yesu ogwidwa ndi mizimu yoyipa. Ambuye Yesu akutengedwa ngati ogwidwa ndi ziwanda, chifukwa zimene akunena kwa iwo ndi zopanda mchere. Koma Ambuye Yesu chiphunzitso chawo, Ambuye Yesu zimene amatanthauza ndi zakuti munthu umatha kufa kuthupi, koma ku uzimu sumafa konse. Pasi pano inde tinabadwa, ilipo nthawi imene thupi lathu lidzafoka, limene mzimu udzachoka mu thupi lathu nkumapita kumwamba, kumeneko tikakhala moyo mpaka muyaya. Kumeneko kutengera kuti tachita bwanji pa Chikhristu chathu, tachita bwanji pa zintchito zathu, tikayimba ndi angelo, ndi pamene timanena kuti moyo wa munthu uli ngati mbewu imene imagwa mnthaka. Ikagwa mnthaka muja tikazayifukula imaoneka ngati yafa, koma tikadikira kuti chinyezi chibwere, mvula ibwere, nkutsirira doti, mbewu ija imamera. Ndi zimene zimachitika mmoyo wa munthu. Abale anga okondeka, ngati ifeyo sopano tikuzimva izizi kuposa Ayuda, kuti moyo wa munthu sumatha iyayi, umangosinthika ukakalowanso ku moyo winawo osatha. Ndiye kuti chilichonse chimene tizichiona pa dziko lapansi tizichiona ndi maso inde aulemerero, tizichiona ndi maso achikhulupiriro, tizizipanga inde ndi chikhulupiriro chakuti tikafika kumwamba. Pamene pansi pano ndife alendo, kumwamba ndiko kwathu.
kodi amene akutiperekeza kumwamba, amene tikugwira naye ntchito pamoyo wathu ndi Ambuye Yesu, kapena mwina tikutsatira aneneri ena, mwina tikutsatira zinthu zina? Pamene Ambuye Yesu amafuna ndithu kuti timudziwitsitse Mulungu, pali njira zambiri zimene inu ndine tingamudziwire Mulungu. Njira yoyamba komanso njira yofunikira timudziwe Mulungu pakudziwa mawu ake. Tikumbukire oyera uja St. Jerome amene adanena kuti ignorance of scriptures is the ignorance of Jesus Christ. Sitingamudziwa Ambuye Yesu, sitingadziwe Mulungu ngati sitikumvetsera mawu ake, ngati sitimasinkhasinkha mawu ake. N'chifukwa chake makamaka nthawi zino tikumayesetsa, anthu ambiri akuyesetsa kuti mawu a Mulungu afalikire ponseponse mu njira zilizonse. Kaya pali foni, mawu a Mulungu abwere pamenepo. Kaya ndi pa TV, mawu a Mulungu abwere pamenepo. Kaya tili ku nyumba, kaya ndi mu chalichi, mawu a Mulungu abwere pamenepo, kuti aliyense asakapeze excuse kumati sindamve uthenga wa Mulungu. Timudziwe Mulungu, komanso tidziwe zimene iyeyo akufuna, osati zimene ifeyo tikufuna. Chimene chonso ndi chimene chikumakhala ngati cholepheresa kuti timudziwe Mulungu masiku athu a nthawi zino. Tikufuna kuti Mulungu achite zimene ife tikufuna, osati zimene Mulunguyo akufuna. Tikufuna Mulungu inde akulitse mahema athu, Mulungu atipatse ntchito. Pamene tikusala tisamakhale ngati kuti tikupanga msintho. Mulungu si Mulungu wa msintho, wa msinthano, kuti Ambuye ndendasala ndipatseni chakuti, Ambuye ndakwera phiri ndipatseni chakuti, Ambuye ndapanga ntchito zachifundo ndipangeni chakuti. Iyayi. Ndipo kusala kwathu sikumaonjezera kanthu pa ulemerero wake. Kupunguza kwathu sikumaonjezera kanthu pa dzina lake lalikulu. Ntchito zathu zachifundo sizimaonjezera kanthu pa zimene iyeyo mphamvu zake ali nazo muchikhalire chonse cha nthawi. Ife to Mulungu adatipanga kuti tizitamanda iye. Mawu aja a Augustine woyera, our hearts are restless until they rest in thee. Mulungu mudatipanga kuti ifeyo tikupembedzeni, kuti ifeyo tikuyamikeni, kuti ifeyo tikulambireni, ndipo ifeyo tikudziweni makamaka popyolera m'malemba oyera. Komanso Mulungu titha kumudziwa popyolera mwa anzathu, abale athu. Tikutero kuti nyengo ino ya Lenti pali ntchito zachifundo. Amene akusowa zovala, amene akusowa chakudya, amene ali ndi ludzu, amene alibe pogona, amene ajawo muli nkhope ya Ambuye Yesu mwa iwo. Pakuti mwachita izi mmodzi mwa abale anga ang'onoang'ono, mwachitiranso ine. Ndinali mndende, munazandiona. Nali wamaliseche, munandiveka. Nali ndi njala, munandipasa chakudya. Nali ndi ludzu, inutu munandipatsa chakumwa. Ambuye Yesu amaoneka mwa munthu aliyense amene adalengedwa m'chifaniziro chake. Inso ndi njira ina imene tingamudziwire Ambuye Yesu, pakuyang'ana zolengedwa zake, pakuyang'ana ntchito zake zodabwitsa, zakuthambo komanso za dziko lino lapansi. Tikazindikira ukulu wa Mulungu, ife tidzagwada komanso kunkhulupirira muzoona. Komanso makamaka timvere malamulo ake, malamulo amene amatipatsa moyo wosatha. Amene samvera malamulo a Mulungu ndi uja amene azamponya kumja, kumene kwakalira ndi kukukuta mano. Ife tikufuna mawu a Ambuye Yesu asanduke nyale yathu. Tikufuna mawu a Ambuye Yesu akhale mphamvu zathu. Tikufuna mawu a Ambuye Yesu akhale potsamira pathu, pamene tiyenda, pamene tidzuka, komanso pamene tigona. Abrahamu adalipo. Abrahamu tikakumana naye mu ufumu wakumwamba. Tiyeni pamene tikupitiriza nyengo imene ya Lenti, nyengo ya mtengo wapatali, nyengo yofunikira kwambiri, tisamayiwale kuti ndife alendo pansi pano, kumwamba ndiko kwathu. Ndipo ngati kumwamba kuli kwathu, leloli tiyambe kuchita zinthu mosiyana ndi mmene timachitira mbuyomo. Tiyambe kuchita zinthu mozindikira kuti ife pano tikungodutsa. Pamsasa samanga nyumba ya njerwa, pamsasa samanga nyumba ya malata, pamsasa timamanga zinthu zosakhazikika, chifukwa tikudziwa kuti ifeyo mawa kapena nkuja tisamuka ulendo wathu ngopitirira. Tisakhale ngati nzika. Ambuye adzabwera, ngakhala adzabwere ngati mbala, adzatipeze tili olungama, titamudziwa komanso titatsatira malamulo ake. Amen. Mulungu adalitse mawu ake.